Yazi mfethu, sinenkinga la. Inkinga mfethu, siyayidinga impela imali manje. Mfethu, siyayidinga. Yasiyidinga. And inkinga la, sikoloda uSticks noShoti. Ngeke sikwazi ukuya kubo futhi mfethu. Uyangizwa? Mfethu. Kodwa mina mfethu, khona umashonisa engimaziyo ofikile la endaweni. Sho nje ngasisiza ngathi. Hayi, lo mashonisa engasisiza mfethu. Manje ndoda, inkinga phela masicule ikolotweni ey'ningi-ke la. Inkinga kodwa mfethu, hayi, lo mashonisa engasisiza mfethu. Sithi uphusha nje kancane mfethu. Ncenga ngayo. Sithi uncenga ngayo. Singakwesho nje manje. Hayi, ngoba mfethu namanje imali mfethu. mfethu. Leya ngathi ihlezi vele i-available namanje. Ngeke mfethu. Hayi wena, uhlakaniphile mani. Yini manje? Mashonisa balo. Oh, emakhoneni kanje. Ah mfethu, themba mina, yabo lo mashonisa lo ungisigale into esiyifunayo mfethu. Ngisami sekhona, uzobona. Ngizoyibonela nje. Ngizoyibonela. La sinenkinga yazi. Besingacela nje ukuthi usiboleke imali. Imali. Imadlana. Ngizwe ngoba ukuthi mina ngibolekisana ngemali. Yazi indaba, ayihlali phansi. Ihlali phansi. Sizwa nje ukuthi hayi, hayi, kunomashonisa. Kodwa vele ngoba anginamakhasimende, hayi, nginganiboleka. Nifuna mali, malini? Hayi, sifuna 5 5. 5 5. 5, 5 5. Tawa 5 tawa. Hayi, yabona, nifike endaweni e-right ngempela-ke. Imali yami ina-30% interest-ke yami. 80%. 30%. Uthini le nkani? Abe sicela ukukhuluma neba. Khishi. Mana ba. Ndoda, ngishito cheap. Yakhumbula Sticks noShoti. Ayithi 50%, nomshito uthi 30. Yabo, ngitshelile mfethu. Ngifake entweni, buka manje Ayiqala mfethu. Le mali siyayithola, sikhokho Sticks. Tshelile mfethu. Sticks. Yabo, asiyeke. Ngitshelile mfethu, ngitshelile. Ngitshela sana. Okay-ke mfethu, yabo la mfethu. Sesizwisise kahle lento, siyayithatha le mali yakho. Ngiyayithatha. Ah, Ya, mfethu. siyayithatha. Okay, 5000 5000. Ya mfethu, ya hayi. Ubusizile. Hayi bo. Yebo mjita, uyazi yini kanti maths? Uba ungayazi maths manje. Ubani owazi 30% kalokhu njani? Ka 5000. Na mfethu, ngiyawazi nje, ngisayenza isiqiniseko mfethu. Awuyanga esikolweni. Ngiyile esikolweni. Hawu. Wagcina ba esikole. Ya. Okay bafethu, nizoletha 6.5 6.5 menginiboleka nama 500. Nibuye nizoyilanda le, hambani. Yini ebinzima lapho kodwa futhi? Hambani, hambani. Wabe sila. Hambe futhi. Ngizoyeka phela ukuniboleka mina. Hayi. Mana le. Wamashonisa wakho lona. Mfethu, themba mina, yabo lo muntu lo mfethu, le mali esiyifuna siyithola. Ungathi akazi ne-maths nje. Ah mfethu, no, ungasinaki lokho, uma engayazi maybe sesingapopa mfethu, mfethu yeka lo mjita mfethu. Eish. Yani? Bese singapopa nje. Sapopa. Sikhokho Sticks. Sikhokho Shoti. Ngizwanda. Hey. Lo uyeza and uzoba phethe imali iza nje. Hayi. Yebo. Hawu, sawubona sithando sami. Yebo. Ngoba ngizosonga la. Ngizokuspoila, cabanga. Uzongispoila mina. Sobe kome cabanga. Yo. Jabule nje wena. Ngijabulile yo. Hayi ukuthi Abafethu, nahappy kangaka inyanga iphakathi kangaka. Ni-happy ukwazi sibambe Jehova. Nijabule nina la nikhona. Asijabule impela, impela lapho Eh, bafethu. bafethu. Anisitelele phela eshatini ni into eyisheni engaka siphuze. Manje la majongo thole umashonisa omusha omushashasha. Ngizwe mntanami. More information. Cabanga wathini umashonisa? Wathi nje usiboleka 5000. Bhodo. Ya. I-perfect-ke bafowethu. 30%. Give me more, give me more, give me more. Yabona-ke madoda namhlanje ngey'nkathi abo-five nje ngiyiqondisele mfowethu. Ngitshele baba umthetho. Hey dada. Yo thola ngokwethu. Ngale madoda yabona ngalesi sihlahla lesiya. Ngale. Mophuma mophuma lapha ishayela udaba. Ikaveli izobe iphethe lapha into zethu ey'khala kahle. Mhlawumbe ithengisile nama-akhawunti noma izokunika cash. Hayi izokunika cash. Ah. Ayikho wena. Ngijabula thina ngabami. Inkunzi, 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 inkunzi. Eshe, sinani, eshe, nani, eshe. Shabalo. Siyeke ukujabula. Ezakho ezakho. Nasebuzanga. Why ibizwa kangaka bese? Ngoba kungoba futhi uzothi why ibizwa kangaka? Futhi mfethu uyabona ukuthi ngithatha wonke amabhizinisi why? Wena sikwazi nje ukushintsha ilocation nalo mjidi. Sizosibamba. Sizosibamba. Sibamba mfethu. Kodwa hayi. Hayi mfethu sikhohle yilokho mfethu. Ushesha abantu azimnandi into eyiqhamala. Hayi machita, hayi 5 minutes late bafethu. Angithandi mina ukumiswa 5 minutes. Over excited. Manje sengiyayidropa 4000 4000 le 1000 lawa ukuthi ni late 5 minutes. 4000 4000 inje. Inzala ishintshe. Anti usuyasirobha manje. Kodwa hayi kodwa ilethe noma sekunjani. Angiyadlala bengiyiphethe yonke iphelele 10000. Oh, share. Nice to do business with you. Oh! Into eyiqhamukala. Esayibamba lezi nje. Alaba kwakudingeki ngisho i-okap laba bafaka olabhabha bayisikhathi. Delani, asiphume ngapha, siphume ngapha. Imali. Kodwa imali. Abasinika. Imali. Kodwa nginibonile. Abasinika. Abasinika. Grade R lesi sizinyoni. Tulana. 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 One Tulana. Go. Sizinyoni, sizinyoni. Cula bese ukwazi ukucula nje. Hey wena. Okay, hey bhuti, okay. Sizinyoni thina sizinyoni. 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 Hayi mana. Yo, uke wayibonaphi? Yo, manje yini ngabe wakwazi? Yini manje uthe kimi sebesithethe imali so manje asahambe phela simeleni. Oh, love story, oh, love story baby. Ngingachazela. Yini like mina ngikaze ngabona umuntu onemali bese ukwatile manje yini? Ngingachazela yini la ngachazela i-love story le ngiphuma Ngitshele ke. Inkinga suke sabantu inkunzi. So ngivele ngayazi ukuthi u-useless nje awukwazi ukwenza lento. Ungawazi ukuboleka enye imali ke uyikhiphe wena. Yini yini? Oh, isha ngazi ke. Oh, hayi. Hayibo uyaphi? Nto ngiyeke le, ngiyeke. Ngifuna ukuhamba ngekhaya. Nto ngiyeke. Uya Ngekhaya. Ethi sisakhuluma. Khuluma ke, khulumani. Imali awunayo manje, awunayo, awunayo, awunayo. Ngithembisile wathi uzobe unayo, mara awunayo manje. Ngenzeni manje mina? Hayi, hawu. Yima. Ngeke manje. Sis man. Ngifuna ubone how I need to get though.